mema wache mema waha mema wajo edeba Ghana television eso ene enso the flight dwumedie no ebre aso ese medeba na medeba beso wo mebedoso na mesane mu na ensam ahodo a etwaguo no yede eso mo ewo Ghana television eso se ene ne da edikan a wo hwe me anasa wo hwe yen a ya me se one se wo be subscribe wo be like wo share na afi nso wasan a comment ede amaye wo yesa nyankopon ebe hira wo pa na dwumedie no aboafo bi ena etaye chesa mpanifo se etuo we se nya chiginafo a ena eto enu nti aseda piesie enko ematenatet herbal center wo mo edi enupapa ena etaye chi se wo honom na se onipadua no wo hese niema bi nkoye sempo wo nyare mpo a wo betimi akọho na wakọ akọhwehwe onipadua nim na se kopie mu se bibi tochema onipadua nim a omo atimi aboa ahwe atoto niema ama kama pa sanso ena glitter and glow cosmetics enso enkun papa ensamna papa ena afi perfumes papa chese ewo ewiase afa na nyina agidi baby biara wo tokro bia mu wo fa number no ewo screen so na se wo fra ye be deliver ena ye de abroad na wonso wo wedie no atimi aye shepe na atimi agina wada bia a emfa ohaw bia emra sa enso ena general organic foods enso ewo adwaman so a eno so ewiase afa na nyina nya Ghana ha nko a wo ba bia wo fra nko ade a ye de bebrel ewo ba bia wo enrupa ena enuane nru ankasa ahoden wo mu ena ahye general organic foods enuane no emma a wudi a ebema onipadua no etimi abomma ena etimi enya ahoden so na wode edi unyuma ahodo midin ede afia baafi twame na mentwa me ho enya aboafo nkrato mra sesi a surprise. Congratulations, madam. I'm looking forward for a good business deal. It's my pleasure. Hey, and let you besi. Ain't you wanting a miku epia on me fie? Excuse me, madam. I am a business partner. Mami ke be bin show. Tinatet venike no. Se wo yuswa esiesie ho e ma ho ye kama e ma wo ye obe mua. Je na ko try she. Thank you. Tinatet Venike. Tinatet Venike is an oral tonic for maintaining vaginal hygiene, not recommended for children below 12 years. Pregnant or lactating mothers should consult a doctor. Medawase se otwen me na mitwa me ho ede ebaye. Na ensam usisi o, ensam esisi pa. Ebeye nwanwa be ya reho se wutifie dakro obefa phone, ubebie u phone so ubebie u TV. Na u papa o senso wo nana na ya chi no se wa bokro no na ye jojo no na ye tete no chese eya reho eyesre esanso eya reho na die na esie papa panimu a na tifi chese wanyini oti trotro mu na akobokro no obi a wote ne nchen passenger a wote ne nchen watimi abie ne bag mu eyi 3000 Ghana cedis old currency no 30 million ene Ghana ye dio Ghana ye hye enti no uko for bi 50% na anu e bia na etwago 50% so mate ni passenger na nya asam ketwa 3000 Ghana cedis enei choppable cash wetimi abie o yonko passenger e bag mi se papa ube kom kra no ya sori bi elder ube kom no na oye dikin za sempo ni fie mpo ode ama a ye ya asori wahu na se suban we so eya ahokyere anase ye suban a eti nipa ni mu e na akopie ama eningwase aka sa ene ajojo die enya asem ketwa wo de yan kwa na wonka sefo wani krocho ewisi ekọ na kohwe video no na yen san mra sesi a And but you say now we are the one you to sell. Shame on you. Obia, Obika, who will be a bag or education.
Shame on Oyiwa, me na make o, sa won so wahu bi. Eti wo asa o papa nie. Na se dakro ana wo na nanie na se dako ubie u TV u hwehwe u phone so ana akopie we so a ene na eye asemsebe medu ebesi aha no mu sei na aboafo a eso masene no eye Kinaata Herbal Center General Organic Foods na afi Glit and Glow Cosmetics omo na eso masemi producers eye Opoku Sechi Edmond Falkenberg my son eka ho bisa so na kejesi abrantie omo nyina time machi ma mede the flight dwumadie no ebe son wo medi ede afia baafi yebesan ehia bio medase me wo London baby am wo ye Walthamstow wo we hie nkun yi bi se wo Manchester wo Birmingham wo Northampton wo Southampton Milton Keynes outside London baby wo contact me mami wusu anase Helena baby a wo bia so far as I wo betua wo postage ye be postu e de abrel se wo ye kokko se wo ye tuntum wo ye hone ho kala bia wo ye wo bi ho ye fita be enkum bia wo pe bia wo benya bi ana obi wo ho a wasra I had enkum no odin no na ma ne kala no ne body na ye basa hydroqueen no asay kala no na se wunya Glit and Glow na wo start beginning no ubehu se repair wo kala no repair wo kala no ubeye kama ubeye kama say de mi gina hoy small girl hey enku no baby anya fe na wo betete samna asra wo ho obi wa na nso oben ye wo na nso oben cream ye wo can I say stretch marks bibia anom ye wo whitening wo se wo a wo ye kokko wo ye fita wo pese wo ye fita bibia wo pa wo hwe wo ringe Santiago kra anase na brown wo Ghana enkum bia wo pe bia wo benya bi na me de me kan landing for contact me a bibia wo bia me de bebrel me wo fie 24 hours enti anytime bia opesa wo frame me numbers me enu nyina so a ba bia wo bia de how bia wo ka kire me a me sort problem na ma Glit and Glow na ye wi ani aba organic product so konkonte enkate rere ende esese kwa de wache powder ye wo prekasa powder ye wo ginger powder ye wo honey wo ho bibia konkonte ye echese enwo zomi everything bibia wo de wo hwehwe sa product ya Ghana hwehwe Nana Brown anase Mr Santiago eba landing so a contact mami wusu ya Helena bibia wo bia no ye di bibebro bibia wo ho wache powder kran so e wo ho enti bibia ni ho a wo hwehwe a won sanka enti ni nyina ye Glit and Glow.